Haleluya, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shakram ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Dai ni anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta e n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, gumrawng shara n nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai. Chyeju laika daw kaba 3 kaji 5 hte 6 hta e, anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, shi a matsan dum ai chyeju majaw she, bai shangai lam hte seng ai kashin kamun kau ya ai hte, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai, Chyoi pra ai Wenyi e myit ningnan galai ya ai hte e, shi anhte hpe hkye hkrang la mi ai. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga. Dai ni, anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe shagrit shanyam ai hte asak hkrung na matu sharawng awng ai re. Shi galaw ya ai chyeju hpe anhte kabu gara hkam la nna, gumrawng gumtawng ai myit hte n re ai sha, shagrit shanyam ai kabu gara ai chyeju dum ai myit hte sak hkrung nga na matu, dai ni Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Dai gaw ndai mungga hta tsun ai, anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai, anhte hkye hkrang la lu ai gaw, anhte dinghpring ai majaw n re, anhte grai shakut jin ai majaw n re ai, anhte galaw ai mai kaja ai amu magam bungli ni a majaw n re ai, Karai Kasang a n gaw n wai ai tsawra myit, chyeju san san hte anhte gaw Karai Kasang a kasha tai lu re. Shi a matsan dum chyeju majaw, shi a matsan dum ai chyeju majaw sha, anhte gaw bai shangai ai, ngu ai, bai jasan jaseng ai, kashin kamun ai lam anhte hkrum ai re. Yubak hte rau matsa shabat rai taw nga sai anhte hpe e, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi a sai hte anhte hpe kashin kau ya sai re. Dai ni anhte hta hpa gumrawng na shara n nga ai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni grai gumrawng chye ai. Anhte, nanhte, anhte gaw dai hku, nanhte gaw dai hku nga na, anhte gaw shada da shingjawng chye, gumrawng chye. Anhte ni gara nawku hpung gaw mi nga nga, anhte kadai mi rai yang rai da u ga, anhte gaw gumrawng na shara n nga ai. Anhte gade lu yang lu u ga, anhte gade matsan yang matsan u ga, anhte hta e gumrawng na lam hpa n nga ai. Hpa majaw, anhte yawng mahkra gaw Karai Kasang a chyeju kata kaw nga taw ai majaw re. Lam yawng mahkra Karai Kasang a chyeju kata kaw sha re. Dai majaw anhte hkye hkrang la lu ai, anhte Karai Kasang